Reymei khou swna asei zam program zaumei viewers nunc guay ta changthan riu e. Asei akai zam show khou special guest, the very beautiful, the very talented, talented na na mak ge, multi talented de, kum kina meic guayna tuang favourite Thanchuilou Gangmei tei asei tuang program zau viewers nunc guay rui kamei tei welcome sw cham khou. Thank you the. Gay the kumna reymei khou, nang lam khou, asei tuang program zaumei viewers nunc guay rui thei cham khang na rui na, katina salou. Ai azanc Thanchuilou Gangmei kaw e, na ai taw taw hei Tarung khou kumna bam e. Na, akai rui lungc gangmei swna thu, apou apei kin khou lungc gangmei swna thu, Pungringlong kawmei bam tei ni how ta rui na kumna lungc gang e. Na ki taw swna thu, kaikhutmei kaguayna kumna Tarung khou kumna bam e. Apa zanc rui na Chathaulung Gangmei na sa e. Na ama zanc rui na Makuthailou Gangmei. Na apa thu mak ka the. Na, ama rui na taw taw hei aniu guay ta, aniu guay lena kumna bam cham bam e. Ama apa rui na pualoumei ha, ganv padeih e. Na gandauhmei tei api ni. Na api mathangc khou achai bungc nai dat the, achai bungc mathangc khou ai the. Na ai mathangc khou akai na. Na aniu guay hei kumna bam bam tuang the ta. Gay the kumna, asei khang reymei swna ai rui na Thanchuilou ta thanimei question tu, nazam babaihmei lu nunc anei, hei zam pary la mak khou, nazam nang rui na sanmei Hindi lu ni, Aaja Prabhu samei ta, mei tei 1 million view tang bammei kumna, hei zam lam khou ta anei katina pary na khou kumna, hei 1 million view tangmei ta, nang as a gospel singer ni, tu kumna phau sam tei salou. 1 million view tangna bam hei mpeyna neihla e, kumna ai rui na expect ni sw mak ge, kumna tanglou puni samei, kumna masei nunc rui na di kumna kahawlou puni samei ken ai lwmlou mak ge. Kum bam sini ai rui ning makmei pang thang, kumna masei guay rui kahaw liangmei lu ken sw the, kumna, zauc ni zauc kai liangmei lu ni sw the, kumna hei ta howmei ganv khou ai mpeyna neihla e. Mei pat bammei ha, ai rui na swan thay tina rap mak ge twna ai chak e. Kalam thu Ravguangc rui na ai ta zianlouna ni, Ravguangc rui na ai ta phungc kauh thauloumei sam ta the. Mei paan khou rui na de samei hei ai kumna alungning khou kum lana Ravguangc ta ni thuanc kuna bam tuang e, kumna, zauclouna bammei kaguay ta ni, kumna, zaucloumei ta na rap makna comments kai kaimei tiilouna bammei ta thuanc ku hakna bam tuang e. Question akhat de rui na, tau Thanchuilou rui na, as a gospel singer ni, tukumna khatni, tukummei kanv khou rui na, kahou bam tuang cho samei ta, hei zam ni katina salou khou. Lu swna kahou thaumei thu, samei khou cassette khou patna ni, cassette khou rui na swan thaumei thu, ai rui na suai mak ge sa ta thu 2004 kummei khou rui na atuang first cassette hei kumna release sw kum e. Kumna mei ta Manipuri tuang cassette, Manipuri tuang lu swna kumna release swlou kan e. Kumna lu hei swan thaumei sa ta thu, ai alau khou na rui na kahaw gangmei zaeng khou rui na ni, lu hei mpeyna kahaw gang e kum swmei ganv khou, meic rammei kumna thu cassette patna kum swna sw khang thu akhang pumtan mak ke sam khou, cham ni chamchui ngam mak, nkina swan thayna ni sw tuang rap mak. Kummei ganv khou alau khou na rui na thu kahaw gang, tiki, guideline tiiloumei ken mak sam ta the ni, guideline tiiloumei ken mak e kum bam sini kahawmei khou ta, kumna ai church khou kummei mpeyna lu swan gang e, na swan thay e twna swan tuang rammei kahawmei ta, kahawmei naimei zaeng khou rui na swanmei kummei. Kumna swanmei ganv khou kumna any function kummei, mta program kummei khou competition kummei naimei ganv khou ta ni, kumna lu kummei kum swan e sa ta thu, kumna first prize kummei kum ning makmei pang thang kum laa gang tuang kummei. Kumna kum swna thu kum swan thau e, tiki cassette swna release sw kummei thu 2004 hei Manipuri Punsi Lambi na ni, samei tuang khou ta rui na kum kahou na mathang mathang kum kahou ka tuang e. Tau kabang keimei sw dana, ai rui na Thanchuilou dang khou thanimei question thu, kumna, nazam nang rui na swan reymei lu ni, hei ta rui kum kina atau phau swna, lu hei, kasing azu, salou kan tha kum kina, Thanchuilou thu mpeyna diverse swna, arammei Rongmei zam lu na na ni, Hindi lu ni swan e, Manipuri lu ni swan e ni, kumna, hei zam tei sw ta, tang tei ni, tina salou khou na. Ai rui na lu swan cassette pat kanmei ta le, taw pat dat nimei le, na phu karu gang e sa ta thu tamruh kummei thu swanlou the. Kumna, kasak thu pat reymei nunc thu mpeyna, popular sw hak mak ge, masei nunc rui na ni, thay hak lou makmei tei kumna sw e tiki Karamzian volume 2 pat dammei ganv khou rui thu ai Ruangmei tuang tisana gospel singer ni e samei tei kumna kasak how towlou kummei tei sw e kumna hei nunc kaguayna ta phu gang e sa ta tamruh tu gay the kumna sw. Okay, tei kumna kabang keimei sw dana ai rui na khou than nimei lu thu, na tuang first lu ni hei zam lu khou hei zam matang khou tina anei pari lat cham khou ni kumna hei lu ta tabui swna nang rui na kada chang cho ni kumna ke thamei mei lu ta tabui kabah nai bizang khou rui na na tuang first swna debut samei ta the ni kumna hei ta swan tuang cho samei ta hei tei tina salou khou ni. Ai rui na first khou swna cassette sw kanmei tuang lam khou hei ni na sa kan kumna ai hei lu hei alau khou na rui na kum kahaw thau the. Na swan ke swan ni the lu swanmei kummei how e sa tamei khang na admire swmei ta ni hei kummei ke nai e kumna ki swan ni swan the swan thay mak sini na church khou kummei kumna swan gangmei ganv khou ai rui na cassette khou pat le kina lu swan khang twna ai kakhan thaumei ha tabui khou rui cho sa ta thu mei khou makmei sam khou lat hei samei ganv khou hei lat sa thay thuy mak ge. Kum bam sini lat sa thay mak bam sini gospel tuang lat kang rui na lu swna swan le kina atuang lat Ravguangc tuang lat kang tei ni lu swna swan le kimei kaguayna khou tiking la kina mei tw rui na suaihiam phangmei sw kan du samei tuang lungning khou naina kumna swan ni swan kan tuang e lu ta. Nazam reymei tei audio swna patlou e sai ni ta na kumna khou tei lu nazam audio zam hei Punsi Lambi zam audio swna patlou khou ta lu kasing lu khou ta nang rui na hei zam lu kasing lu bang khou ta nang rui na lyrics hymei ni kazauh bo ni kummei kina hei tuang lu hei swan keimei ganv khou nazam journey tiken ni nungaimei ryanramei ni nai bam khang e lu recording swmei ganv khou kumna hei zam tiken kati ta salou khou. Ai rui na audio swna first khou cassette pat rau rey liangmei ha Punsi Lambi ni Manipuri khou sina ai swan twna the. Nana khou ha mei lu pang ta lu ruh swan keimei ganv khou ha akeina ai le puan chamei abang khou bammei ni kazanc Bunglau twna ni sa e kamei rui na lu kathumh na guay thu swanlou e. Nana lu swanmei ruh lungc khou ta ai rui na swna hymei lu thu nai thuy rap mak khe. Kumna baihmei tuang lu ni khat khat khou kum collect sw rui kina kumna swan the. Kumna first recording tuang experience ai ta thu first time timei thu akhang pakhatmei ke nai e tukum puni cho sa studio khou ken gut tow zat zat mana first khou gut timei thu ni. Kumna meic lungning khou katuakmei ke nai e kum swna gangmei ganv khou first khou gutmei ganv khou meic khang kadutmei ke nai sa sin thu hei nei ta lu ruh hei zaeng nei nei khou complete swna luailou e. Kumna king dammei ganv khou ni king gay hakmei ta ni sw kum ke kumna ni. Kumna kading khou na lu hyna lu tei tang ti mak ta sa ba na ai ta guideline tiiloumeipu khat rui na kazanc Akhup twna ni sa e ni. Kumna kamei rui na lu kathan khudak khou na hy da rui ki, hy da rui kina hei ta swan dat khang karamhmei ganv khou akhang ryanramei kin kumna nailou kan e. Neih ki neih lai kabi khat ta sa e thu ai rui na first studio khou gut rui kina lu swanna akhwan ta arana king tow pan thi ni samei tuang ni mpeyna excite swmei ta hei kumhmei ti kin nai e kumna ryanramei kin azu kumna ariulou e. Kabang kaimei swna meic guayna Thanchuilu tei question akhat than chamlou da rui khou kumna anu nunc na than nimei question rui na gospel singer na swmana ni baihmei taanv taanc kei bammei ke nai bo? Ai taw taw hei evangelist swna ni, evangelist swna RNBA Mission Department tuang bangc khou, RNBA Mission Department rui na ai ta sponsor swlouna, na taw taw hei Suambung Sairem na kawmei bam ta atuang mission field tiilouna ni khou ta ai thay mak sini kumna taanv taanc keyna bam e. Kum sa e thu mission tuang taanv taanc tuang thu gay thu nang kai khou ta bam tow khou la khe ni kumna na tuang mission tei khou Sairem khou na na mana baihmei ken tat bam khang e ni kumna hei zam kai bam towmei zam ti sa khou tu kai tei miss swmei ke nai bam khang e kumna hei zam ke katina salou khou ma. Ai rui na tat thau rey khou thu mpeyna kai khou bam nina meicpui dang khou meicpu dang khou bam nina ni kumna mpeyna sw e. Kumna kina kadai swna ai rui na college ta patmei ganv khou ni college kai khou rui na ai masana rui na kai khou rui ai pak pak ta pat mak ge. Apui thei mpeyna kum lei zuanna napna kum swmei za ta kumna sw gay mak e kaina nai sin sa pat ni. Kumna kum swna bammei khou ta ai ruina Bible cham ta khang twna tat patmei ganv khou, kai khou ruina tabui sa ni chu meic rammei bam khou khou ai tatna bam ni thuay makmei ta meic kai khou rana kum bam nimei ta ni, kum swmei ganv khou, Tamil Nadu khou ai cham tatmei ganv khou, du hakna tat timei tu, mei ganv khou ta alungning zianna, meic lungning zian hakna kaplou kamei kin nai e. Mei khou tw ruina kum meic kai khou tw rui patlou kamei tw ruina asei phau ha, kai khou bu khat swna bammei ha peyna raw hak the. Na, bamloumei samei zan ni khat nei kummei kai bamlou e sa ta tu khou atuang mission field khou tat dat, mission field khou tat rui sa ta mission field khou bam mak ge sa ta baihbaihmei khou kum tat rui ministry kum taanc ta dat ni. Kum sw gangmei ha first khou ta thu ai peyna akai ta ning haklou kan e tiki, taw taw swna thu kum tat gang timei tu sa puni. Na peyna mi sw hak ge samei thu meic lungning khou, rey khou tu kumna thu nai thuay mak ge samei meic lungning khou kum nai. Ai taw taw mi swmei ganv khou tingrumei ganv khou mi sw e. Heikumhmei ganv khou tu thu meic kai ta peyna ning e ni, meic kai khou pulap masei bam karumei ta. Kumna bam karu ta meic lungning kan zu zu ni bup bupmei ta kum nai, heikumhmei ganv khou ta kumna mi sw. Kum tina, ataw nang sa kumna mission taanv taanc kei khou ta, nazam first swna mission taanc keimei ganv ta, kum evangelist swna taanc how bo na mi ta baihbaihmei field khou swna nang taanc kahow rey bo? Ai atuang Bible chamluaimei ha 2011 khou atuang BTh course thay masini kum luailou e ni. Na hei hu khou ta hei taanc ni tu rapmei thu mak ge tiki, Sunday school khou kummei alau nunc ta ni, na help sw, na hei kummei na de, kumna hei tang ta 2011 khou luai pat rui kina 2012 khou Ra ruina akhang kachang tiilouna ni, Ravguangc ruina zianlouna akhang kum ministry khang hei aram Tarungmei ruina first khou thu, tingkum kathumh ha kaniw guay ruina sponsor swlou ni the, nang Ravguangc lung taanv taanc tho, missionary sw tat tho na sana, na ai ni, ai thay mak sini, ai taanc ni ding thi ta twna, kumna ninglouna ni khou tw ruina kum kahow thaumei ta sw e. Kumna, ataw, taw hei, kai khou ruina duna bamna sana anei tawna question swmei ta. Khoutei, tisau taw peyna important oimei khat, akhat nai ra du the kumna kabang ataw anei ruina, ai ruina thanmei question khou ta, khoutei, kazauh the hei zam lat tei kum zaeng ruina, hei ataw lu swanmei akhat swna ni, namar kina as a kum individual ni masei khat khat swna, kum normal masei kumna ni, aniu nunc khou, tisau khou tu, gaymei khatni simei ni strong points, weak points nai ni, kumna hei tei masei baihmei khou makmei, na khou thu naimei ni, kum kina, hei zam tiki, tina salou, sam tu, ataw kra anei pari na khou ta, na ruina, katina salou kumna, na zam taanv taanc parey khou tu thu, nang kai mi sw bammei tiki na, na khou hei zam, tisau khou tu, na khou hei tarimei akhat naimei zaeng khou ruina, nang, na tuang course kanu ni luai rui kina, taw mission kanu taanc kei bammei ta, hei zam pau tei base swna, tisau khou tu samei ta the ni na tuang strong points ni, hei tei katina salou khou na. Atuang strong points hei ta tu, strong points hei nai hak rap mak ge kum bam sini ni. Tabui sa ni chu ai hei ramh kaguayna khou weak sw e, ramh guayna khou ni. Lat samei khou kin the, mei sa ta thu ningting khou kin the. Kumna, peyna swan hakmei ta sw e, arana kin thay, meic rammei rui ni zaucloumei ni thay khou nge na ai kakhat ni na ni. Kum bam sini, meic lungning khou akhat nai kamei samei thu, ai tabui swna, swan bam sin sa plat ni, akhang swanmei naina bam sini, ai tat gut nimei bang thu, ai tat gut ni samei tu, na heikumhmei tuang lungning khou thu akhou nai e, naimei khou thu ni. Ke ngammei, ngam makmei ta thu thay mak ke, ngammei kam thu ai karam ni samei kumhmei thu kumna nai. Ai ruina meic guayna khou, Mister ai ruina kum kahawna ai rui swalou kamei lu ni, na, Poubauhmei nang ramzian hei sui tang ngam mak ge twna samei lu ta. Mei lu ta ai rui ni kahaw e, kumna maansei ruina ni kahaw e twmei hei kumna laatow e kalam thu, mei lu hei king gay e, mei lu hei peyna gay hak ge twna kum salou gaymei kin nai e, kumna kabah ni kumna peyna gaymei lu e. Na tuang line khat kanei ta, tina kange rou phu. Nsana thei kan nimei khang ringcsuangmei tiilou, manimei khang ringcsuangmei tiilou. Tingkauh tuang lung gay tei atuang ni e, Nang pam khou ai zaeng sw the. Tau, mission tuang taanv taanc kei bammei hei, as a evangelist ni, kumna hei kaganv azu tingsangna taanc kei bam tha samei tei ni, hei tei katina salou khang. Ai evangelist tuang taanv taanc bammei hei 2012 khou ruina phu e sa tu taw nganv tat kei bam lungc hei tingkum charuk chanei thu gut the. Kumna ai ramh gay hakmei thu ai taanc palou thay mak ge kum bam sini, Ravguangc khang rui the twna alungning khou kumna dinglou kummei khou ta thay mak sini, katina sini, ai talou nimei tuang chwn naimei zaeng ruina sei phau kumna taanna bam tuang e. Kumna, ataw ruina, na tuang, nang ruina swan bammei ni, lu gospel lu zam tang khou question katina thalou e. Kumna, nang ruina, ataw, na tuang first audio khou ruina swan kahouna ni, ataw nganv, ataw phau hei. Kumna hei zam lu karung khou ta, nang ruina, na khang, sa khou tu, na khang peyna close swmei lu nai bam khang e ni. Kumna, sa, hei zam, nang rui kahawmei lu khatni, na zam, hei zam madang tiki ni, katina salou kham o. Atuang lu hei gay thu Karamzian khou kumna tat ka the. Karamzian volume 2 khou tei ni. Kumna how ta ai lu akhat nai Guangc Jisu ta alung rui laaloumei nungc ta ruina akhou ryanramei mak khe twna samei lu tei ni. Mei lu ta ai peyna kahaw ni kahaw e, kana katuang latkang ta ai peyna kahawmei sw e, kalam thu kandih ram khou aniu guay ryanrana bam sini kata laaloumei ganv khou ruina lungning khou ryanramei kaguay tei maan ngam kan the. Kakhou laaloumei ganv khou tei ruina mei lungning khou zu zumei nai e, neihlamei tei nai e samei tei ni. Mei tuang lu ta ai rui kahaw liangmei ni sw e. Kumna, na zam lu, kum YouTube pa khou tabui tabui kum zauhmei ganv khou ta, kumna comment zam section khou ta kum zauhmei ganv khou, masei nunc ruina, taw, Thanchuilu zam kakhwan thu nu gay e, king gay e, peyna melodious sw e, na um swmei peyna comment nai bammei ni. Kumna, hei zam khou tei base swna ai than nimei thu, na khwan peyna nu gay e ni, kummei kina, masei tei sa khou tu, gospel lu swan bam sin thu, arammei Rongmei film industry na khou ruina lu swanlou twna offer ni peyna gang mak khang e ni, kumna hei zam khou tei, future khou gospel singer swna kum continue sw puni bo ni, namei thu kum arammei Rongmei khang swna ni, arammei zat khang swna, samei thu kakhwan king gaymei ta, meic guayna ruina arammei na namana baihbaihmei zat thaymei ge ni, hei nunc khang tei Rongmei zam, zat ti hei dai thau khang twna ni lu swanmei azu ke nai e kumna, hei khang tei nang kum sw ni twna kakhan bo hei khang tei na salou kham o. Atuang lu nunc kasa kum YouTube khou pat thauloumei ganv khou, ai ruina ni kum comment zauc e ni, na, comment guay ta zauhmei ganv khou akhang neihlamei ke nai e, na, tui sa ni nai, nang kum swan chui mak ge, kum sw mak ge samei tuang ha, nai thuy rap na how mak ge ai ke, na, na tuang lu khwan tei king gay e, na tuang lu kabak gay e, swan chuina swan nu de, Ravguangc tuang guangcdic daihmei khang ni, na swan chuina swan nu de, na tuang khwan hei peyna melodious sw hak ge, na kanu sa gang khou ta, arana kakhan kai dam gang khou tabui chu, atuang khwan khou king gay tina, king gay tina sw ni, samei meic rana question swm ta arana si lwm makmei tei ni. Ngana ai na thu kahawna swan ni, meic rammei khang king gay puni bo, king si puni bo, samei tu ai thaymei ke. Tui sa ni chu Ravguangc ruina kaniw lungning khou kachulou tina ni, samei thu ai kin kakhat ni ni. Atuang khwan ruina tu khou le ke kanu ruina melodious sw hak ge na sa gangmei tuang bam khou ta. Ai kum tina di ni na, meic rana ni question swm ta lwm makmei sam ta ta rana ni. Kum swmei tuang ke nai e, hei ta akhat the kumna comments tiilouna bammei kaguay ke ai peyna thuanc ku hak ge. Mei tuang comments kaguay tu rana ai ta peyna tina encourage ti swlou e ni. Na, sw chui e na samei khou tu rui, kanu tuang comments khou tu rui akhang suaihiam phang e samei ha. Ai kum salou ni tuang the. Kum kina akhat ta ruina, Rongmei lu singers akhat swna, singers swna ni sa khang ramh khou lak ke ni, kum kahawna swan bammei khou ta de. Kana, gospel singers, gospel lu khou ruina kum continue sw bam puni daina samei khou ta ni. Ai kum ninglou mung thu, akhwan ruina nuh bammei san thu, ai kum kahawna kum sw bammei san thu, ai kum gospel lu hei kum ai kum swan kani de, na maansei rui kahawmei kahawmei tu thay mak khe ni. Ke ai ruina kum swan nimei phau thu ai kum swan puni de. Ke, alungning khou ai peyna spiritual swmei tuang luan khou thu ramh mak ge tiki, alungning khou love song kummei thu ai swan ni makmei tuang lungning thu nai e, kumna ai swan ke swan zat zat mak ge ni. Ai matang tang kum kabam kabam khou kum lu ngangna ni, kum swmei khou thu nai e tiki, chamchana love song swan ke film khang heikum sw khang samei tu thu, ai rui na swan ni thuai bam tu makna ni kumna swan nutna kin saloumei ke nai thuai mak ge ni. Na alungning khou swna ta ai gospel lu ta kum swan kan ni samei lungning ni. Khara ai rui na sa kamei lu tei ni, Guangc Jisu ta alung rui laaloumei nungc ta rui na samei lu ta mpeyna khang akhang kin laa tow e ni. Na hei Guangc Jisu ta alung rui laaloumei nungc ta rui samei lu ta ai kahawmei thei layna ni, kasa khou kinmei lu hei laa tow bammei ke nai khang e samei alungning khou kin kum kakhat ni. Kana hei lu ta ai rui kahawmei samei khou kandih khou kachak dandi selan azuh hei mak sini ni, Khrista ta laalou nungc ta rui na ai neihlamei nai the. Kumna neih khat pui nungc khou thu katuang kamei rui na chamdaloumei bam khou tei guang pui nungc kiu akhang taw kagi naina bammei guay, gat bammei kaguay ha, akhang nai puni the samei tuang machun ta tiiloumei khou ta, khou tei neihlamei nai e. Kumna mei lu ai kahaw ni kahaw e katuang lyrics tei ni, hei ta mpeyna kin kahaw e. Guangc Jisu ta alung rui laaloumei kaganv khou tei rui, atuang kahawmei guay Jisu rui chwn mak. Akhou naimei kaguayna, kakhou ai tii gutlou the. Jisu rui ningmei khou ram guayna kakhou tiilou the. Gay the kabang keimei sw dana, ai rui na khou thandimei question akhat de rui na, atau gospel singer akhat swna ni, nang kahow thaumei ha, thow rui na nang khou inspire sw bo ni, khatni nang tuang mission tuang taanv taanc kai bammei ha, hei tuang, hei kanei tuang kabangbi samei ta the ni, hei zam tei katina salou khou. First khou lu tuang ni, lu hei thu ai khara sa kamei tu kumna, alau khou na rui na, nang heikum sw o twna thu saloumei mak ge akhou ni. Ki alau khou na rui na kum kahaw gangmei ta, dui tui tat bam pui kum swan nina kum kahawmei ta kum nai the. Mei rui na kum swlouna ai swan ni tuang e samei tu mak ge tiki alungning khou rui patmei ta the ni. Kumna taw mission tuang taanv taanc namei rui tabui cho sa pui ganv khou, taw alungning khou kum ningloumei ganv khou, alau khou na rui na ama hei, ai ta puan pat, puatmei ganv khou tei ni, puatmei ganv khou ta alau khou na rui na ai ta katlou e na sa e, Ravguangc tuang nang rui ningmei e sa tu thu, nang tuang taanv taanc khang thu kapahlou o na ni. Kumna katuang ravsuai paan khou rui kin khang e, kumna dai thaumei ganv khou alungning khou, mei tuang line khou kin tat nimei tuang chwn kin kum pat re mei lungning khou ni. Mei sa tu thu, ama rui na, kumna kalumloumei paan khou rui na sei mission tuang taanv kin taanc tat bam tuang e samei ha, mei lungning khou kum laa towmei nai e. Kalam thu, ama kaniw guay ha, kaniw mi gang makmei ganv khou rui na, mpeyna mission tuang taanv, ta, Ravguangc tuang taanv hei mpeyna taanc ni gang e ni, taanc ni gang ganv khou kamei hei mapung phana taanc tow ngam mak, kum taanc tow ngam mak, kumna mi gang datmei ganv khou ni taanc tow ngam mak, kum swmei ganv khou ta, ai taanc tow ngam mak sini ana pang khou thu akhat tii patlou o, na samei hei katuang ravsuai sw khwan e sa e. Na mei tuang ravsuai ta alau khou na rui na ai ta pam lakina, kalumna kat gutloumei tuang ravsuai ta rui na khwang alungning khou kumna, dai thaumei nganv kha ni, kum kahawmei ta, baih baihmei ni, mpeyna kahaw tei, meic sangmei daihmei dui dui baih baihmei kahaw tei kum bam sini, alungning khou mei tuang line ai tat ni da samei ha, kum arana kum kakhan patmei ta nai e. Kumna, atau Thanchuilu rui na kum lu swan gangna kum bammei ganv khou a, kum zauhmei ganv khou, lu swanmei nunc hei kaniw nunc khou guide swloumei akhat kum nai bammei ni. Kumna hei zam matang ken ai na khou than ni kummei kina, tau sa kumna, nakhwan lu gaymei zaeng khou rui na, nang masei nunc thay ni bammei ge nai khang e, nang tukumna na zam vocal hei tukumna train sw bo samei ni, hei kummei nganvna thay ni bammei, masei azu nai bam khang e kummei zaeng khou rui na, hei zam khou ken katina salou khang mo. Mei kummei tuang lam khou tei sa e tu, mpeyna mei zak khang naimei tuang de. Kalam ta hei kummei na khou tu pura nil de. Sam khou, vocal cham tow mak ge, taw nganvna tabui tukum sw bo samei thay mak ge, mei rana mei ning tei nga kum swan na ta nuh gay puni ni samei tuang khou tari na ni. Kumna swan bam de kumna, tonic solfa kanu thayna, ram ta baih baihmei thayna ni. Kum swna ken ai swan gang mak ge, kumna practice hei ni, khat sini sw mak ge sa twna ni kai mak ge, ai rui na swan tat nimei ganv kummei, chuna kai khou na phone khou kummei ni, phone khou kummei music track kummei kum patlou lakina, kum swan tuang kummei. Atuang first cassette, hei Punsi Lambi twna samei cassette tei, patmei ganv khou thu, ryan ni ryanralou kan e kalam thu, ai first time kin sw timei thu, studio khou ni gut chat chat mana kum swlou timei thu. Kumna, ryan ni ryanra silou kan e, kating khou na ni lu hina kum cham thau dat kum swmei ganv khou, ryan ni ryanra haklou kan e ki. Mei ganv khou tei, arana tuang idea rui ramh ki tha, arana tuang pumtan rui tha, ai rap khatna sini ngam ni tu ramh ke ki, akhou guide sw chuina swloumei khat nai e, kumna cham chuina chamloumei, kakaina kahak kumna swloumei, mei tuang first cassette khou ta, hei kamei paan rui na ai pang thuak ngamna ni kum sw kan tuang e, kazanc ai sa towlou nimei thu, Akhup twna kaw e kamei, Sagang khou bammei kamei rui na ata mpeyna katiu chuina katiulou, cham chuina chamlou, ping riu, rap khatna sini ping riu na, confidence naina kum swan tei do rap khatna sini sw tuang hamh mak ge twna kamei rui na, kumna sa chuina saloumei zaeng rui na, kapaan rui na, sei hei, mei tuang first cassette khou ta, na success sw katuang e, kumna first cassette hei pat ngammei hei ni, Akhup twna samei paan rui na, kumna kapaan rui na ni kumna pat kan tuang e. Kumna hei khou tw rui na mathang mathang swna sei phauh hei kumna, atuang cassette hei kumna tat ni tat keyna bam tuang e. Kumna bam cham bammei ganv khou tei, kamei rui guideline ti chuina tiiloumei khou ta kata ni mpeyna daina thuanc kulou nimei tuang e. Ai thanimei question akhat nai the kumna, nazam, reymei gospel, nazam event azuh ke mpeyna ta bam khang e ni, kumna gospel concert ni azuh hall sw bam khang e ni, kumna nazam first stage pa ding kina perform swloumei ta hei zam, nazam, thau tu, experience ta katina salou kham. Ai rui na atuang performance first khou ai rui na stage khou ku ding kamei hei ni, atuang Karamzian volume 2 ha patmei ganv khou, 2014 khou, 2014 khou Ruangmei Christian Centenary nai kan e ni. Mei ganv khou ta atuang lu ni release sw thuy thuy kum swmei ganv khou tei kumna mei tuang lu hei release swmei khang ta tithaymei swna, kumna ai hei mei tuang ganv khou ta atuang cassette hei tat khang, ti tat khang sw ni, samei ganv khou apatun akhat rui na, mei sa ta tu na tuang lu akhat nang gang swan no, na introduce swmei swna ni, nang gang swan no samei ganv khou ta ai khou ta first stage khou ku dinglouna swalou kummei ta, kumna sw e, kumna mei khou ta swan chui ngam makmei tiken swlou kan e. Cham ni cham chuilou mak ni, studio khou swanmei le, kumkina, maansei hu khou live khou swanmei le thu mpeyna, chamlou makmei khang thu sap la ni, cham chuina chamlou makmei khang thu mpeyna, ryanramei, zakmei, pingmei tiken naimei tile kazauhna swan ni swan chui ngam mak na hei khou rui na tuang first performance swlou kan ku thanlou. Kumna, atau, tau Thanchuilou rui na, lu azuh recording swna bammei ganv khou ni, matuang, tisau khou tu free time phangmei ganv khou ha, nang tabui tabui sw bo ni, kum rui kina, kum rui kina nazam hobby sw tabui tabui dai sam ten sa kum. Tau tau khou thu kasak tamei kai the kina ai rui na, mission tuang taanv taanc gut makmei ganv khou ni, kumna mei sa tu thu baibaihmei ganv khou ai rui na sw kummei ta kai thu atuang hobby sa tu lu kingmei ni, na lu kingmei ai mpeyna kumna lu king gang e, atuang asamei ganv khou kummei. Na arana kum taanna kum sw bam sina arana kum lu swanna, lu swanna kum taanmei za tei ni, kum sw tuang kummei ha, kumlou thuan thau zai ai akhwan pat zai, thau nian pat nian sw za tei ni, lu khou kumna mei khou ta thu ai kum gutmei the sam the. Kumna, mpeyna taanv tin bam khang e twna lum e samei tu, lu ni swan bam ni, kum rui kina mission tuang taanv ni, kum taanv ta bam ni, hei kanei hei, zauc ganmei ganv khou, khatni khatni mpeyna bai bai de ni kazam taanvmei zam, taanv taanvmei zam muang hei ni, kummei zaeng rui na hei kanei tei hei, nang rui na, taanv bammei ganv khou tukumna manage sw bo samei ta, sam thu, mpeyna busy swmei ganv thu mpeyna ryanra khang e ni, kumna hei kanei tei tukumna, tisau khou tu katiam gu khang samei ta hei ni tukumna tackle sw bo ni hei tei, hei tei kin na sa khang. Sa kumna, lu swanmei le, kum rui kina, mission tuang taanv taanc gutmei le karumei ganv khou, ryanramei ni, mpeyna kaganv kachuina khou samei sini marak marak thu kum nai gangmei ke nai. Samei khou, atuang field khou mei tuang ganv khou kagi naimei ganv khou ta ai tatlou nimei tuang thau naimei ganv khou ta kabam baih thu ruina ni, mei kumhmei tuang program nai e, nang lu gang suanlou o, twna samei ganv khou tei ni. Mei ganv khou ta ai ruina akhat kin taanlou mun thu nuh ma, ki taan thu taan pan thina ni, taanlou bam sini mei ganv khou ta mei tuang program ta dat khang ta akhang chammei ganv thu mak khe lu hei ni. Kum bam sini chammei ganv samei hei zingbangc chang kumhmei ni, zingbangc chang kumhmei ha ai zip zipna sini earpiece khou lou rui ki kum lu ta kum suan ni. Na an masei baihmei kani disturb sw mak khang twna ni. Na anu kuan khou earpiece lou rui kina kum kingna kina mei tuang akhat khou ta ni nang khang akhat khou ta ni suai mak khang samei hei kumna sw bam e. Samei thu, taw hei, nang ruina taanc kei bammei tuang taanv hei mpeyna sa ta easy sw mak ge ni. Kumna, asei tuang program zaumei viewers nunc guay ni, asei anei dungcna kumna pary la, la khou ruina, kanu nunc kin idea phang mak khang e twna, lwm e. Kumna, Thangchuilung ruina project, future project, azuh gen taanc keina bam khang e ni. Kum kina ataw taw presently swna, nang ruina, album release sw namei azuh ni nai bam khang e, anu nunc tu thay tang khe kum zaeng khou ruina. Asei tuang program zaumei viewers nunc guay rui thay cham khang, khatni, natuang lu, nang release sw namei nunc ta mei guayna king cham khang, hei zam, tang e tina salou e. Atuang project khou thu, nai nina ni bam e, naina kin bam e kasa ni, nai kin nai gang khang ni karamna bam e, Rav ruina chwnmei, Ravguangc ruina kachang laalou e thei thu. Kumna ke ning bam e na, ataw ataw swna, anu guay tuang project samei ha. Cassette akhat, gospel album akhat thu ni, kumna release sw khang, asan mak khou release sw pat nina bam the. Na mei tuang cassette zanc ta machun nai e, twna sa e. Mei tuang cassette ta release, asan mak khou release sw puni the mei cassette ta thu. Kumna gang nimei panty khou ni kum, mei tuang taanv hei thu ai kum Ravguangc ruina kachang tiilou e sa tei thu ni, ai taanv ni bam sini, Ravguangc ruina kachang tiilou mak ge sa tei thu ai ni upai mak ge. Na Ravguangc ruina kachang tiilouna, akhang nuhlouna bammei sam thu ai sw ni, taanv ni, ai na ramh mana, thandau thay mak ge, meic na nunc khou nganvna ai sw ngam makmei ta nganvna ai tiswlou ni samei alungning khou ni, heikumhmei phauh nai. Kumna, ataw na zam, hei tuang this month khou, May tuang, bu khou release sw nimei, album khou ta, meic guayna sa tu, thay cham khang ni, kum kina katinna idea tei phang khang, khwan cham khang, trailer katinna patloumei khou na meic guayna ruina hei tei zauc rui kina, release swmei ganv khou meic guayna kinglou pu kum kina, katuang project taanc kei bammei kathuina khou kina meic guayna na support swlou khang, album puni kum kina cassette khou la pat puni, audio la pat puni, meic guayna ruina lurouna kakhou support swlou twna, anu tuang team rui khou ruina, zaenghuay pu tuang e. Kum ki question akhat di ruina, hei hei peyna ti sa khou tu important oimei question e twna lwm e samei thu, lu swanmei, lu swanna bam bammei nunc, cinema keina bam bammei nunc, kum kina baih baih gaymei field khou taanc kei bammei nunc ha. Anu nunc thu, ti sa khou tu, zauc e sa thu, arammei Ruangmei pang khou thu celebrity akhat swna, bammei zaeng khou rui Thangchuilung ni, nang thu kum, sam thu meic guayna rui thay bammei zaeng khou ruina, masei nunc rui ti sa khou tu, nang lu swan bammei tei, positive feedback tiimei ni nai bam khang e ni, kum kina negative tiimei ni nai bam khang e kumna. Hei tuang, criticism peyna gangmei gang ta, nang ruina takumna sa khou tu, mei ti hei, na khou ti kabumei, ti kabu mana ni, nang ruina deal swmei ta, hei ti katina salou khang. Kum thay mak sini, lu swanmei akhat the twna, swan bam timei thu, feedback peyna gang e, gaymei comment ni gang e ni. Ai ruina kum chak gangmei lungc khou thu, maansei guayna ruina zianlou twna, si hakmei tuang feedback chang thu tiiloumei ta ai thaylou thuy mak ge. Kumna ai ta peyna encourage swlou e ni, aniu guay ruina ai ta zianna kumna swlou e. Mei khou ta ruina, o, Ravguangc ruina ai ta piulou bammei ni, mei hei atuang ram thay rui ramh mak ge, kumna ke, ai atuang khwan gay chang twna khwan lak ge, ki Ravguangc ruina ni, katuang mangui khang tiipatlou twna, Ravguangc ruina sinswlou twna khwan e samei ha, alungning khou kumna laatowmei ni nai e. Arana tuang khwan e sa ta thu, ai kumna ken hoi, taw Aja Prabhu kanu 1 million view tang bammei ha, heikumna thu tang pra ge na ai kakhatlou e. Na, kaniw tuang comment ta zauc e sa ta thu, peyna, gay hakmei tuang comment tiilou te. Na taw nganvmei lungc khou thu ni, nang kum sw e, even, tabui sa ni chu masei baihbaihmei nunc, comment tii gangmei ganv khou, dressing tuang lam khou, mei ta ke makeup tuang lam khou, ramh ta baihbaihmei tuang ke baihna kum sana mei tuang ken how mei na ni. Na, ai rui na meic rammei kumcna sw tang ngam mak bam sini sap ta, meic rammei kumcna, puan rai khou ni the, the lwn khou ni the, makeup khou puni, tabui tabui khou puni, sw tang ngam mak bam sini sap pa ni, how si hakmei tuang lulung khou nai bam sini. Heikumhmei nang hei twn ta heikum sw e samei ha. Salou mak rui kina, gay e na tuang khwan king gay e, kumna, Ravguangc khang rui na kum panty nai bam san swan nu de, kina kum saloumei kanu tei ni, heikumhmei ta naimei ganv khou mpeyna mei lungning khou ni, tii katiu thaulou e, tii swan nimei ta tii hianlou e. Kum ki, question akhat de rui na, mpeyna, Thanchuiliu thu mpeyna diverse swna ni, kum thu, Hindi lu ni swan ni, kum kina Manipuri ni, kum ki Ruangmei ni, kum kina Zemei lu ni swan ni twna, chu e kumna, hei tei kum lu, baihbaihmei kum, sa khou thu lat tongan tonganmei ni, baihbaihmei kum swan gangmei ganv khou ta, masei nunc, na pammei bam puni, kum kina na tuang, fans puni ni, kum baihbaihmei nunc rui na, hei, nang rui na swan gang bammei ta, hei zam feedback thu takumna sw, takumna tii gang bo, sam tei, na sa kan. Mei ha, nai ni nai na bammei ni, mei lungning khou, kaganv khat khou hurt sw hak kamei akhat nai thu nai e. Na nai bam sini kaniw guay ta kummei na thu ai salou mak ge. Na alungning khou, ai lu kaguayna kahaw e, jat kaguayna tuang lu hei ni. Na first khou ai king thaumei ha, tui sa ni cho, 2000, 2001, 2 kummei ganv khou thu aniu guay tuang Ruangmei tuang hei visual swna, video swna patna, mpeyna swchuina swmei ta nai thuy mak ge na ni. Tiki Mizoram kanu thu mei ganv khou thu mpeyna pat the sa twna kai mak khe. Na heikumhmei ta ai zauc lak kina ni, kanu tuang lu khou tu na ai king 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 na Mizorammei tuang lu thay ma, kumna king na ai kum king thaumei ganv khou ha. Na alungning khou ning e, Ruang lu bam kan do, Tai lu bam kan do, kumna Hindi bam kan do ni, na baihbaihmei Zemei lu bam kan do, ke swanna bammei kaguay ha, Ravguangc tuang latkaeng de, Ravguangc tuang hymdaihmei khang de ni, na Ruang lu thay makmei kaguay rui na, Tai lu, Manipuri tuang lu khou rui na, kabah thay kan di o ni, kumna mei tuang lungning khou ta ai thu kumna swanlou e ni, kumna swanloumei ganv khou, kasak rui na thu, nang Tai lu ni swan chui e, kumna, Zemei lu ni swanlou e, Jerusalem twna patloumei khou tei ni, atuang cassette cha, na mei tuang khou ta, Zemei lu ni swan chui e, swan chui ni, swan chui ni tu thaymei ke, kanu guay rui kum saloumei tei ni, kumna swan chui ding e twna kum salou tiki, kaganv akhat khou ai rui na, stage khou performance sw kamei ganv khou tei ni, mei tei, tui sa ni cho, YouTube khou sa akhat pat thaulouna ni, pat thauloumei ganv khou khou ta, kanu tuang feedback sa ni ni, comment sa ni ni, khou ta mei lungning khou nungai mahaklou kamei akhat thu ai ariulou e, mei nai ta ai mpeyna alungning khou, tui sa ni chu bam kai ngam mana ni, kumna ni nai masei khat ta tu gay e salou ta neihlamei ka, tiki si e sa ta mei kang huay huay kaimei ha, kum nai ding na ni, hei ti kumna ai ki nailou e mei ganv khou tabui cho samei ganv khou, ai rui na Manipuri kum, Manipuri lu swan lana kum swloumei tei ni, kumna how ganv khou ganv thow cho samei thu ai kazanc kin taw thu muh da ka the, kalun kin ai thaylou mak ge, ki comment ta thu ai pa tawlou tang ni. Kumna thow chune Ruangmei lu swan mana, Ruang Thanchuiliu Gangmei na sa bam tin tha ni, Ruangmei lu swan mana, Manipuri lu kum swan bammei khou, na katuang comment ta Ruangmei tuang community khou rui na kick out sw pat ro samei ni. Hei tuang comment ha ai, ting ni ting sang the, kanak the ni, na thow rui sa tuang cho, thow rui sa tuang cho samei ke ai taw muh ta ngam ka the, thay kin thay mak ge. Na mei nai ta alungning khou, ai ta kum sa bammei ni samei kum ha, mei lungning khou ta kum pat thu patlou kan e. Kum bam sini, mei khou tu rui na ai alungning sina kanu guay ta simei tuang khou ta ai ning kailou mak ge ke, ai swan bammei tu kum tina sini samei hei ni. Heikumhmei tuang na patloumei na de hei khou ta ai, mei rammei rui na atuang lu swan gangmei ganv khou comment tiiloumei khou nuai mana samei ha. Hei kum, hei tuang mapa khou tei ni, hei khou ta tu ai kasa kum nailou kan e. Ai khanmei ganv khou hei taw kamei rui na tiirou bammei comment tei ha, ti sa khou tu, mpeyna positive swna, ti sa khou tu lar hina ni. Kum tu nang, samei tu, nang rui na ataw, taanna bammei ha. Kum level peyna kawna bam tuang thina. Kumna hei comment tei zauc dar kina nang rui taanmei tei ni hei chuang katha kanei kathumh ku kadiu khang, tisa khou tu positive comment the twna, tisa khou tu kum views raumei ta the ni. Kummei kina, ataw akhat de ruina, Thanchuilu sa e thu meic guayna thay bam the ni, Thanchuilu Gangmei sa e thu meic guayna thay bam tuang the kumna, nang ruina, tisa khou tu kum icham chamna na tuang taanv na pammei nunc le tat bam khou, namh rui kina kum tabui tabui babaihmei taanv taanna tat bam khou ta. Kumna, na zam lu kingloumei nunc na tuang fans nunc kin peyna ariuna khang e ni, na khou chang pa khou nang tat bammei ganv khou chang khou tei ding that kina, nang Thanchuilu nam cho kum samei azu ni peyna nai khang e. Kumna kanu nunc thingnaumei ganv khou, na khou, na lungning khou ta tabui laatow bo ni, tabui phau bo sam tabui twna sa kham o. Ai ruina, ta patmei ganv khou, ai ruina thu thay mak khe, kanu guay ruina thu thayloumei ta sw the kalam thu, thaymei na sini um lu salou the thu ni. Kumna asei thu, lu suanmeipui ta rap makna sw nai na sa e sw tamei lungning khou, au na sa khang kimei zak ni. Ai suan chui bam bo, suan chui bam bo sa mak khe, arana thu ai, kummei sang thu ai sa ngam mak kina ni. Kumna a school khou di ta samei kummei kum salou tiki kanu guay ruina, lu suan ti ding na tuang lu king gay hak ding e de, na tuang lu khou ai kum laatow hak e samei ki nai ni. Kumna suanna bam o, na khang rui kalumlou bam e samei kummei. Kanu guay ruina howna ai ta thay makmei nunc rui nganvna ni. Kumna baihbaih thu ai ruina tat gangmei ganv khou, kum ta ching zang kum tat gangmei ganv khou kanu guay ruina, na tuang lu kum kinglou khou ruina, peyna akhang laatow hakmei nai e, kumna saloumei ta ni. Kum saloumei ganv alungning khou peyna neih la e. Kummei kina asei khang swna, peyna, kara, anei la kummei pari nunc ta peyna important oi de tikina, hei hei, tisa khou tu, meic guayna ruina, thani bammei question ni oi bam khang e twna lwm e, kumna, taw ai thanimei question thu, taw mission khou kum nang tana ta kei bammei ni, evangelist swna tana ta kei bammei, na future khou, gangmei ganv khou church ministry khou, kum tunapui nunc tei hei, kum church tuang, kapi swna bam nuh mak ge ni, deacon swna phungc nuh mak ge, namh rui kina pastor swna kum phungmei ta, hei tei nganvna phou nuh mak ge twna samei azu nai e kumna, Thanchuilu rui swna, nana khou ruina ni, na personal opinion swna thu hei zam na tang khou, tabui sa ni bo samei ta meic guayna kingchamlou khou. Atuang mot khou swna thu hei tuang lam hou taw thu, thay howmei ni kai the, gaanvmei khang suang tumei ruina hei hianmei ni nai ni. Gaanvmei ruina sa ngam makmei bam ta, tumei ruina sa ngammei ke nai e. Kumna, gaanvmei ruina message tiimei ganv khou sa ra khou ni, church khou di the message tiimei ganv khou. Gaanvmei ruina tiimei khang suang tumei ruina tiimei tu ruina, gay hianmei, samei khou king gay hianmei, heikumhmei thay how tu hianmei ke nai, naimei khou thu. Ke atuang mot khou swna thu, atuang lungning khou swna thu sa pa ni. Na ai hei hak bam sini. Na ai, gaanvmei nunc khang suang ke, baihbaihmei khang suang ai hei hak bam sini. Ai rui swna thu, pastor sw ni samei tuang lungning thu, akhou thu ai thu la mak ge, baihbaihmei khou thu thay mak ge ki ni. Na ai thay bam sini, gaanvmei akhat bang khou ta, na bam lakina, kathei nak thu ruina kum kapuanglou khang ni, gaymei simei twmei khou ta, hei tuang luan khou ta ai thu kum kei ni. Na pastor swna nuh mak ge twna force swna, ai gang sw ni de samei tuang lungning, tumei rui sw ni de samei lungning khou thu, alungning khou thu nai hak rap mak kum e. Peyna thuanc ku e, tuang personal opinion ni, hei tuang question khou ta, hei tuang question khou ta, nang ruina share swloumei khang ta. Kumna, ataw thu, tui sa khou thu, ataw thaumei galau nunc ni, hei tuang mission khou taanv taanv ni e twna, taanv nina bammei galau nunc ni azu nai ni. Kumna kanu nunc tei hei, tui sa khou thu, guide swlou nimei masei makmei zaeng khou ruina, kanu nunc thay tang mana bam khang e ni. Kumna, Thanchuilu zam na khou ruina, kanu nunc tei katiuloumei la sa ni, sa sa kham. Mission tuang taanv hamh mak ge sa ta lu khou puni thay mak khe ni. Kum baihbaihmei khou kum taanv thau nimei tuang lungning nai bammei sa ta, alungning khou swna thu guideline ti chuiloumei ti ken peyna important oi sw e. Na guideline akhat tiilouna tat thaumei na nunc ta thu, gay hianmei ken kum azu ariu e. Kum sini, kabiak khat thu sa e thu, mapung phana maansei kathei nak thu ruina kapuang chuina kapuanglou mak sini, alungning, meic lungning khou rui ke nai e, ai thu kum kakhatlou e. Kalam thu anu guay ha, mpeyna guideline ti chuina tiilou e sa khang thu, sa swlou mak ge sa twna, lan thuy pura khe twna ning e ni. Ke, meic lungning khou tei kahawmei ta naimei ta le, kahawmei ta naimei khou ta ruina katina sini, meic rammei kumcna lay tang ngam mak sini, karam gangmei khou ta, karam gangmei khou ta ruina, meic rammei kumcna thay how tuna, sam tuang ningting mak sini sa pa, ke Ravguangc ruina thu kachang tiilou, ai ruina kahawmei khou ta, akhang guideline makna ai ramh khat sini sw nuh mak khe na sana dungc bammei khang suang thu, ramh akhat khou ta phu rui kina ni, phu rui kina tat gutmei ganv khou. Aniu rui karamhmei khou tei, khou tei success nai e samei ta kumna ai salou nimei tuang the. Na hei tana hamh mana, thowkumhmei puipu ruina ni, any line khou, tui sa ni nai, lu khou puni thay mak ge, kumna ramh baihmei taanv khou ni thay mak ge, kamei ta interest naimei naina bam khwan ni sa ta thu, anu guay ken, machuamlou khang, kagi nai e samei kumna kakhan taw e sam khou, aniu ruina sendui tina, kanu ta, tui sa ni chu phungc kulou ngam mak sini, lat gaymei tw ruina kaniw guay ta encourage ti swlouna ni, kumna salou mak ganv khou, ai taanv nina bammei puipu ta, mei tuang lat kang tw ruina, tibui sa ni chu ti kaluan thaumei sa ni ni, kaluan thaumei ta naina, o, kamei rui kum salou ding ni, kamei rui kum salou ni samei tuang lat kang khou tw ruina, maansei sendui tina kapuang thauloumei khang suang sini mei tuang kumhmei tuang lat kang tw ruina ni ni, gay ranvmei ta phungc gang lana kaniw guay tuang panty ta ni kasiamh nuh e samei ha, kumna kakhanlou e, kumna lu khou puni, ntha baihbaihmei tuang taanv khou puni, taanv nimei kaguay ta thu anu guay kaguayna karu rui kina, kakhang chamlou khang nai e, samei ha kummei lungning khou kumna ning ta nai. Chum e. Kai tei kumna, asei tuang, ai ruina than nimei khatni viewers nunc ruina than nimei question tu hei pau khou, luai khang the twna lwm e kumna, taw, hei zam show khou, azam show khou gangmei ganv khou, tui sa khou tu, ai thu, azam guest swna gangmei nunc tei hei, lam ti khang mak ge ni, kum sin thu kanu nunc khang, tui sa khou tu, neihlamei swna, asei tuang program zaucmei viewers nunc guay kanu nunc ni tii ni bam khang e twna lwm e kum zaeng khou ruina, kanu nunc biak khou ruina khatni ana khou rui swna, tui so warm wishes khatni all the best tuang ni, future khou gang damei khang ta, hei khang tei, hak akhan tii rau e. Cham ku the. Chung and Chungs ruina, ai ta ni kaw towlouna ni, kaw towlouna heikumhmei tuang gay kamei kadam la cham khang kaw towloumei khang tei ni abiak thangc rui ni mpeyna daina thuanc kumei tei ndauh tuang the. Thuanc ku hak e. Gay the, asei khang swna thu khou ruina luai kan the.